Co sprawiło, że postanowiłaś stworzyć własną szkołę florystyczną? Trudne doświadczenia w polskich szkołach florystycznych. Kiedy przeszłam to, stwierdziłam, że ja chcę inaczej. Chcę inaczej i zaczęłam poszukiwać, uczyć się. Byłam u Petera Hessa w Szwajcarii. Tam patrzyłam, jak on prowadzi. Dużo się uczyłam złoterskich doświadczeń od Mariusa Gwieldiusa. No i przede wszystkim pojechałam do Norwegii i skończyłam szkołę w Norwegii, ale już wtedy miałam szkołę i bardzo dużo wtedy zmieniałam. Tak, to. Chciałam, żeby kształcenie było inne, żeby było z doświadczeniem, z przeżyciem, z bezpieczeństwem, czyli że znajdujemy się w przestrzeni, która jest bezpieczna do popełnienia błędów.